Dünyanın en tehlikeli 3 köpeği. Sonuncusu ise dünyayı yok edebilecek kadar güçlü. 3 numara Perro de Presa Canario. Bu köpek o kadar tehlikeli ve güçlü ki ne kadar vurursanız vurun acı hissetmez. Eğer birini yakalarsa o kişinin ölümü kesindir. 2 numara Dogo Argentino. 41 kilo üzerinde ağırlığa sahip olan bu köpekler güçlü ve saldırgandır. Çok sinirlendiklerinde sahiplerine bile saldırabilirler. Bu köpek agresifleşirse bir aslanla bile savaşır. Rottweiler dünyanın en tehlikeli ve güçlü köpeği olarak bilinir. Herkes bu köpeğin açken bir kaplanla karşılaşsa onu öldürüp yiyebileceğini söyler.